wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita lanjutkan pelajaran kitab Syarhul Balaghah karya Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala. Kita sudah masuk di pembahasan al-insya dan kemarin sudah masuk amr. Sekarang masuk di siag al-amr, lafaz-lafaz yang digunakan untuk perintah. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Ahsanallahu ilaikum. Qala muallifun rahimahumullah walahu arba'u siyagin. Fi'lul amri nahwu khudhil kitaba biquwwah. Qala syarih rahimahullah wal amru arba'u siyagin. Awalan fi'lul amri nahwu ya Yahya khudhil kitabi biquwwah. Wa hadha misalun munasibun فيجب علينا أيضا أن نأخذ هذا الكتاب بقوة نتدبره ونعمل عليه بتطبيق حتى نفهمها. وشاهد هنا في هذا المثال قوله خذ، فإن الخذ فعل أمر، وكذلك قول الشاعر مفتخرا أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. فالأمر في قوله فجئني ومثله من عندنا كثير كقل وجلس واركب واخرج وبحث وغير ذلك كثير من الأفعال الأمر. وعلامة فعل الأمر دلالته على الطلب مع قبوله يا مخاطبتي. فمثلا اضرب يدل على طلب الضرب ويقبل يا المخاطبة فنقول اضربي وجلس ijlisi kumi wa yajibu an nafhama hadha ta'rifa jayyidan li'annahu sayatina asya'u tadullu 'alal amri wa laysat bi fi'lil amri. Kata beliau walahu arba'u siyaq. Untuk amar itu memiliki 4 lafaz. 4 lafaz. Pertama fi'lul amri khudil kitaba biquwwah. Pertama fi'il amr. Ini siaknya. Kata beliau walil amri arba'u siyak. Untuk amr itu 4 lafaz, 4 siak yang dipakai. Awalan yang pertama fi'lul amri. Fi'il amr. Nah contoh ya Yahya khudil kitaba biquwwah. Khud. Bahada mithalun munasib. Contoh ini cocok. Sesuai. Fayajibu alaina an na'khudha hadzal kitab biquwwah. Maka wajib bagi kita untuk mengambil kitab ini dengan kuat. Natadabbaruhu, kita mentadabburinya. Wa na'mal alaihi bitatbiq. Dan kita amalkan atasnya dengan mempraktekannya. Hatta nafhamaha, sampai kita memahaminya. Wasyahid, yang menjadi titik pendalilan huna di sini adalah fi hadzal mithal, dalam contoh ini qauluhu khud. Fa inna khud, karena sungguhnya khud fi'il amr. Kadzalika qaulu syair muftakhiran. Demikian pula perkataan penyair ketika dia dalam keadaan dia berbangga. Ulaika abai faji'ni bimithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Fal amr fi qawlihi faji'ni. Maka amr dalam ucapannya adalah faji'. Iya. Tadi khud, ini ji. Ja'a yaji'u ji. Pamithluhu min indina katsir. Contoh di sisi kita banyak kalau amar. Kul, majlis, warkab, ukhruj, ibahas. Dan yang lainnya banyak dari fi'il amar. Iya. Wa alamatu fi'lil amri dalalatu ala tolab. Ini ma'ruf, terkenal. Kita sudah tahu masalah ini karena di nahwu sering diulang, apalagi di sorob juga. Tanda fi'il amr adalah menunjukkan atas tolab. Ma'akobuli ya al-mukhotabah. Bersamaan dengan itu dia menerima ya mukhotabah. Famatalan idrib. Misalnya kata idrib. Ya dulu ala tolab bid-darb, menunjukkan atas permintaan memukul.
wa yaqbalu ya al-mukhatabah fanaqul, menerima ya al-mukhatabah maka kita katakan idribi, ijlis, ijlisi. Kumkumi, wajib kita pahami pengertian ini dengan baik. Maksudnya ini syaratnya. Dia menunjukkan atas tolab dan menerima ya mukhatabah. Karena akan datang kepada kita beberapa perkara yang menunjukkan atas perintah tapi bukan fi'il amr. Menunjukkan atas perintah tapi bukan fi'il amr. Jadi kalau fi'il amr itu dua ini tandanya. Menunjukkan atas tolab dan bisa menerima ya mukhatabah. ثم قال مؤلف رحمه الله والمضارع المقرون باللام نحو لينفق ذو سعة من سعته. قال الشارح رحمه الله الثانيا المضارع المقرون باللام الأمر نحو لينفق ذو سعة من سعته. والشاهد قوله تعالى لينفق اللام لام الأمر وينفق فعل مضارع مجزوم باللام الأمر وعلامة جزمه السكون. مثال آخر وهو قوله تعالى فلينفق مما آتاه الله. الشاهد لينفق وقوله تعالى وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه. الشاهد وليملل وليتقي قوله تعالى فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. الشاهد فليمدد ليقطع فلينظر. وأمثلة المضارع المقرون باللام الأمر كثيرة. Yang kedua termasuk amar adalah siagul amar al-mudhari fi'il mudhari al-makrun bil lam yang digandengkan dengan lam yaitu lamul amr ala penjazm. Nah contoh liyunfiq du sa'atin min sa'atih. Yang kedua termasuk siagul amr adalah fi'il mudhari yang digandengkan dengan lamul amr. Contoh liyunfiq du sa'atin min sa'atihi. Syahid dari firmannya adalah liyunfiq. Lam di sini lamul amr. Yunfiq fi'il mudhari dijazm dengan lamul amr. Tanda jazmnya sukun. Contoh lain dia adalah firman Allah Ta'ala fal yunfiq mimma atahullah. Fal yunfiq. Syahidnya liyunfiq. Wa qauluhu ta'ala wal yumlilil ladzi alaihi al-haqqu wal yattaqillaha rabbah. Ini semua ini. Yumlil, liyattaqi, wal yumlil wal yattaqi wa qauluhu syahidnya adalah wal yumlil wal yattaqi. Wa qauluhu ta'ala falyamdud bisababin ila as-sama'i thumma liyaqta. Falyanzur hal yudhibanna kaiduhu ma yaghid. Semua nih syahidnya falyamdud yaqta falyanzur. Dan contoh fi'il mudhari yang digandengkan dengan lamul amr itu banyak. Intinya dia siag lamr. ثم قال مؤلفون واسم فعل الأمر نحو حي على الفلاح. قال الشارح الثالثا اسم فعل الأمر نحو حي على الصلاة حي على الفلاح. حي اسم فعل الأمر بمعنى أقبل. وهنا سؤال لماذا لم نقل فعل أمر مع أنه دال على الطلب وعلى معنى الأمر دون حروفه. والجواب لأنه لا يقبل ياء المخاطبة إذ لا يمكن أن تقول للمرأة التي تخاطبها حي على الفلاح. قد نبهنا على هذا من قبل فإن الكلمة قد تدل على الطلب لكنها لا تقبل ياء المخاطبة مثل هلم بمعنى أقبل فهي اسم فعل أمر فلا تقبل ياء المخاطبة. ولهذا لا تقبل واو الجماعة أيضا كما في قوله تعالى والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولم يقولوا هلموا إلينا إذن فهي اسم فعل أمر. أما قولنا تعالى فهو فعل أمر لأنه يقبل اتصاله بياء المخاطبة فنقول للمرأة تعالي. وقال الله تعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. على كل حال إذا دلت كلمة على الطلب مع قبولها ياء المخاطبة
فهي فعل أمر وإن دلت على الطلب ولم تقبل يا المخاطبة فهي اسم فعل أمر وإن دلت على الطلب بغيرها مثل المضارع المقرون بلام الأمر فقد دل على الطلب بواسطة اللام ولو رجعنا إلى فعل ذاته لما دل على الطلب لكنه دل على الطلب بواسطة اللام. Berikutnya termasuk siagul amr adalah isim fi'il amr. Isim fi'il amr. Isim yang bermakna amr. Contohnya hayyalal falah, hayyalas salah. Hay isim fi'il amr bermakna akbil, mari. Di sini ada pertanyaan, kenapa kita tidak bilang fi'il amr saja? Kan dia menunjukkan atas apa? Tolab. Wala makna al-amr duna hurufi. Dan di atas makna amr tanpa hurufnya. Jawabannya karena dia tidak bisa menerima ya mukhotabah. Kita tidak katakan karena tidak bisa menerima ya mukhotabah. Karena tidak mungkin kamu katakan kepada perempuan yang kamu ajak bicara, hayyi alal falah. Paham kan? Tetap mau perempuan laki-laki, hayya. Berarti dia tidak bisa menerima ya mukhotabah. Wa qad nabbahna ala hadza min qabl. Kami telah ingatkan ini sebelumnya. Kan beliau telah bilang kan bahwa fi'il amr itu harus menunjukkan atas tolab dan menerima ya mukhotabah. Fa innal kalimata qad tadullu ala tolab. Sesungguhnya kata itu kadang menunjukkan atas tolab. Lakinnaha la taqbalu ya al mukhotabah. Akan tapi dilihat dia tidak menerima ya mukhotabah. Contoh halumma. Maknanya akbilu sama. Mari. Maka dia adalah isim fi'il amr. Tidak menerima ya mukhotabah. Oleh karena itu dia tidak menerima juga waw jamaah. Jadi tidak menerima ya mukhotabah juga tidak menerima waw jamaah. Iya. Sebagaimana dalam firman Allah Ta'ala wal qailina li ikhwanihim halumma ilaina. Walam yakulu mereka tidak bilang halummu. Padahal banyak kan? Halummu ilaina. Tapi tetap halumma. Kalau begitu dia isim fi'il amar. Bukan fi'il amar. Adapun perkataan kita ta'ala ini fi'il amar. Karena dia bisa bersambung dengan ya mukhotabah. Itu bedanya. Fanaqul lil mar'ah. Kita katakan kepada perempuan ta'alai. Qala Allah Ta'ala bersambung dengan waw jamaah. Qul ya ahlal kitab ta'alau. Bisa bersambung dengan ya, bisa bersambung dengan apa? Waw berarti ini fi'il amar. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum an la na'budu illa Allah wa la nusyrika bihi syai'a. Ala kulli hal, kalau kata itu menunjukkan atas tolab bersama menerima ya mukhotabah maka dia fi'il amr. Kalau dia menunjukkan atas tolab tidak bisa menerima ya mukhotabah maka dia isim fi'il amr. Kalau dia menunjukkan atas tolab bigoiriha dengan selainnya seperti fi'il mudhari yang digandengkan dengan lamul amr maka ini menunjukkan atas tolab dengan perantaran lamul amr. Bukankan dia fi'il amr. Kalau kita kembali kepada fi'il itu sendiri, kita melihat kembali fi'il itu sendiri, maka dia tidak menunjukkan atas tolab. Lakinnahu dalla ala tolab biwasitatil lam. Akan tetapi dia menunjukkan atas tolab dengan perantaran apa? Lam. Tsumma qala mu'allifun wal masdarun na'ibu an fi'lil amri nahu sa'yan fil khairi. Qala syarih rabi'an masdaru na'ibu an fi'lil amri nahu sa'yan fil khairi ay is'a fil khairi wa nahu darbun al mujrimu ay idrib al mujrima wa ikraman al muti'a ay akrimil muti'a wa minhu qawluhu ta'ala fa idza laqitumul ladzina kafaru fadarbal riqabi ay fadribu riqabahum wa bitadabburi hadhihi sigati najidu annaha kalimatun tadullu ala talabi lakinnaha la taqbalu ya al-mukhatabati falimadha la naqulu hiya ismu fi'li amrin dzalika li'annahu masdarun id inna sa'ya masdarun sa'a yas'a sa'yan wa mithlu dzalika fahmal ad-darsa fal masdaru naibu an fi'lihi wa huwa fahman wa amiluhu mahdhufun wa wujuban wa hadha na'khudhuhu min kalam Ibn Malik.
wal hadfu hatmun ma'aatin badalan min fi'lihi kanaddan allad kandula. Fahadha yajibu hadfu amilihi. Idan sarat siyagul amri arba'an. Al-aslu wa huwa fi'lul amri wal mudhari'u makrunu bilamil amri wasmu fi'lil amri wal masdaru na'ibu an fi'lil amri. Wa mimma sabaqa natrahu su'alan wa huwa mal farqu baina fi'lil amri wasmi fi'lil amri. Al-farqu kama taqaddama anna fi'lal amri yakbalu ya al-mukhatabati wasmu fi'lil amri la yakbalu ya al-mukhatabati. Wa ammal insya'u ghairu talabi fasayati insyaallah annahu mitlu at-ta'ajjub kama ahsana as-sama'a wasiyagul uqudi mitlu bi'tu syarahtu Syarah itu. syaraitu waqaftu ajartu wa ma asbaha dzalika. Kata beliau yang terakhir, termasuk siagul amr adalah masdar yang menggantikan fi'il amr. Jadi masdar ini adalah menggantikan fi'il amr yang dihilangkan. Maka ini juga siagul amr. Nah contoh sa'yan fil khair. Sa'yan fil khair penggantinya is'a fil khair. Berkata Ibn Syarah rahimahullah ta'ala yang keempat dan ini yang terakhir dari siagul amr, ya, masdar yang menggantikan dari fi'il amr. Contohnya sa'yan fil khair, maksudnya adalah is'a fil khair. Ya, cuman dia dihilangkan diganti oleh masdar. Wanah darban al-mujrim ay idrib al-mujrim. Ikraman al-muti ay akrim al-muti. Paham kan? Di antaranya adalah firman Allah Ta'ala فَإِذَا لَكِتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ ay fadribu riqabahum. Paham kan? Ini pentingnya nanti karena kalau ada dalil berarti menunjukkan makna wajib. Jadi yang menunjukkan makna wajib itu bukan hanya fi'il amr, tapi 4. Paham kan? Kan dipelajari di usul di fikih. Kalau ada perintah berarti wajib. Nah, perintah itu ada 4 siaknya. Fi'il amr, fi'il mudhari makrum bil amal, lamil amr, isim fi'il amr, dan masdar naib an fi'il amr. Wa bitadabburi hadis sigo, dengan memperhatikan sigo ini, najid kita dapatkan. Maksudnya dia adalah kalimat yang menunjukkan atas tolab akan tapi tidak menerima ya mukhatabah. Kenapa tidak kita katakan saja isim fi'il amr? Ya, udzalika li'annaha masdar. Karena dia itu adalah apa? Masdar. Masa kita mau katakan isim fi'il amr? Iya. Karena inna sa'yan masdar. Sa'ayas asa'yan. Iya kan? Seperti juga contohnya fahman ad-darsa. Al-masdar yang menggantikan dari fi'il yaitu fahman. Ya, wa amiluhu mahdhuf wujuban. Aminnya dihilangkan secara wajib. Wa hadza na'khuduhu min kalami Ibnu Malik. Ini kita ambil dari ucapannya Ibnu Malik dalam Alfiyah. Wal hadfu hatman ma'atin badala min fi'lihi kanadlanil lad kandula. Dia bilang penghilangan itu wajib. Ma'atin badala bersama yang datang penggantinya. Maksudnya ketika ada fi'il amr digantikan oleh masdar, maka wajib fi'il amrnya dihilangkan. Maka wajib fi'il amrnya dihilangkan. Wal hadfu hatmun. Penghilangan itu wajib. Ma'atin badala bersamaan dengan datang penggantinya. Min fi'ilihi dari fi'ilnya. Kanadlan allad kandula. Seperti nadlan yang penggantinya dari undula. Nadlan pengganti dari apa? Undula. Kata beliau, maka ini wajib dihilangkan amilnya. Jadi syahid dalam bait ini adalah Imam Ibnu Malik mengatakan ketika antum hilangkan fi'il amarnya, maka wajib masdar sebagai penggantinya. Itu fi'ilnya wajib dihilangkan ketika ada masdar menggantikannya. Kalau begitu, jadilah siagul amr itu 4. Asalnya dia adalah fi'il amr. Kemudian yang kedua fi'il mudhari yang digantikan dengan lamul amr. Kemudian yang ketiga isim fi'il amr. Yang keempat masdar pengganti dari fi'il amr. Dari apa yang telah lewat, natrahu su'alan, kita melemparkan sebuah pertanyaan. Yaitu dia
adalah mal farqu baina fi'lil amri wasmi fi'lil amr. Apa perbedaan antara fi'il amr dengan isim fi'il amr? Wal farqu kama taqaddam, perbedaannya sebagaimana yang telah lewat, bahwasanya fi'il amr itu menerima ya mukhatabah, sementara isim fi'il amr itu tidak menerima ya mukhatabah. Itu perbedaannya. Adapun insya yang ghair tolabi, ini kan yang tolabi. Nanti akan datang insya Allah seperti ta'ajub, ma'ahsanas sama, betapa indahnya langit. Jadi itu kan orang ta'ajub, tidak bisa kita katakan apa? Dusta. Dipahamkan? Berarti ini tolab tapi bukan, ini adalah insya tapi bukan tolabi. Wasyagul uqud, termasuk insya ghair tolabi akan datang juga adalah lafad-lafad akad. Seperti itu, saya jual, itu saya beli, wakaftu, saya wakafkan, ajartu, saya sewa. Dan yang mirip dengan itu, lafad-lafad akad itu, dia insya, dia adalah apa? Insya ghair tolabi. ثم قال المؤلفون قد تخرج سياق الأمر عن معناها الأصلي إلى معان أخرى تفهم من سياق الكلام وقرائن الأحوال. ثم قال الشارح يقول المؤلف رحمه الله قد تخرج سياق الأمر عن معناها الأصلي إلى معان أخرى تفهم من سياق الكلام وقرائن الأحوال. إذن فما هو المعنى الأصلي للأمر؟ وهو الطلب الفعلي على وجه الاستيلاء، وهذا هو المعنى الأصلي للأمر، وربما يخرج الأمر عن هذا المعنى إلى معان أخرى. ومعلوم أن ما كان على غير الأصل فإنه لا يحكم به إلا بدليل، فلا يخرج الفعل الأمر عن معناه الأصلي إلى هذا المعاني إلا بدليل. لهذا كلما قيل الأصل كذا فلا تحكم بغيره إلا بدليل، سواء في الأمور الشرعية أو في الأمور اللغوية أو في الأمور الحسية أو في الأمور العادية، كلها واحد. فما دام الأصل كذا فلا تحكم بغير إلا بدليل، وإلا فهو مرفوض ومردود على صاحبه. ومما يقوي هذا قول الرسول عليه الصلاة والسلام في من شك في طهارته لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا، لأن الأصل أنه على طهارة حتى يتبين زوال هذا الأصل. وعلى هذا فنقول لا يخرج فعل الأمر عن معناه الأصلي إلا إذا وجدنا دليلا، وهو سياق الكلام، فسياق الكلام يدل عليه كذا قرائن الأحوال تدل على هذا. فأنت عندما تخاطب شخصا أعلى منك رتبة قائلا له أدب هذا المجرم، فهل هذا أمر؟ بالطبع لا. كيف عرفنا أنه ليس أمرا؟ من قرينة الحال، لأن الحال تأبى أن يكون هذا أمرا. فلو أنك تخاطب ملكا أو وزيرا أو أميرا مثلا، فكيف تأمره وأنت دونه في المرتبة؟ لا تستطيع أن تأمره لأنه أعلى منك. لكن لو قال الأمير لخادمه أدب هذا المجرم فهذا أمر، مع أن اللفظ واحد، لكن الذي جعل ذاك لغير الأمر، وهذا الأمر هي قرينة الحال. Hadza lil amri qurinatul hal. Baik. Nah, sekarang belum kasih lagi kita faedah, Masya Allah. Jadi tidak selamanya lafaz amr itu menunjukkan amr. Belum berkata wa qad takhruju siyagul amri an ma'nahul asli ila ma'anin ukhur. Kadang keluar siyagul amr itu dari maknanya yang asli ke makna yang lain. Tufhamu min siyakil kalam. Dipahami dari siyak kalam. Dipahami dari siyak kalam. Dan qoro'in al-ahwal. Korina keadaan. Diri siyak dan keadaan. Bisa dipahami dari siyak dan bisa dipahami dari keadaan. Berkata penulis, kadang keluar siyak al-amr itu dari makna asli ke makna yang lain. Dipahami dari konteks kalimat dan korina keadaan. Kalau begitu, fama huwal makna al-asli li-amr. Apa makna asal untuk amr? Huwa tolabul fi'li ala wajil isti'la. Itu kan sudah lewat. Meminta untuk melakukan perbuatan itu secara tinggi. Hada huwal ma'na al-asli lil amr. Wa rubbama yakhrujul amr an hadal ma'na ila ma'anin ukhar. Kadang keluar amr dari makna ini ke makna lain. Wa ma'lumun anna ma kana ala ghairil asli
fa innahu la yuhkam bihi illa bidalil. Tapi antum ingat, sudah dimaklumi bahwasanya apa yang di atas selain asal maka tidak boleh dihukumi dengan itu kecuali ada dalilnya. Jadi asalnya itu ya namanya amar perintah. Tapi antum boleh keluar dari situ kalau ada apa? Dalilnya. Tidak boleh keluar fil amar dari maknanya yang asli ke makna ini kecuali dengan dalil. Oleh karena ini, kullama kila, setiap kali dikatakan al aslu kada, fala tahkum bi ghairihi illa bidalil. Asalnya ini, maka tidak boleh antum hukumi dengan yang lain tanpa dalil. Paham kan? Sama saja, apakah dalam perkara syariah, atau dalam perkara lugawiyah, atau dalam perkara hissiyah yang bisa dilihat, atau dalam perkara adiyah, kebiasaan, semuanya sama. Selama asalnya demikian, maka tidak boleh kamu hukumi yang lain kecuali kalau ada dalilnya. Karena jika tidak, maka dia marfudun, mardudun ala sahibi. Dia ditolak dari pelakunya. Di antara menguatkan ini adalah ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi man syakka ala fi taharati. Pada orang yang ragu dalam taharonya. Karena Nabi la yansarif hatta yasma' sautan aw yajid riha. Kan jangan dia keluar dari solatnya sampai dia mendengar suara atau mencium bau. Nah, ketika ada orang batal, kan asalnya tidak batal. Tidak boleh dia keluar sampai dia dengar suara atau cium bau. Karena asalnya dia di atas toharo. Sampai jelas yang menghilangkan asal ini. Di atas inilah kita katakan. Tidak keluar fil amar dari maknanya asli. Kecuali kita mendapati dalil. Yaitu siak kalam. Fasiakul kalam menunjukkan atasnya. Demikian pula koro'in al-ahwal tadulu ala hada. Korinah. Indikasi keadaannya menunjukkan atas hal tersebut. Kamu ketika menghitop seorang lebih tinggi dari kamu kedudukannya. Kamu berkata adib hadal mujrim. Antum di bawah, dia lebih tinggi. Maka ini apakah ini perintah? Pasti tidak. Gimana kita tahu? Nah, annahu laisa amron, kalau itu bukan perintah. Ya dari korina keadaan. Keadaan antum lebih rendah daripada dia. Pasti bukan antum perintah. Karena keadaannya takba. Menolak. Ayyakuna hada amron. Menolak ini sebagai perintah. Kalau annaka tuqatibu malikan. Kalau antum berbicara kepada seorang raja. Waziron atau seorang menteri. Amiron masalan atau seorang pemimpin misalnya. Fakaifa ta'muruhu wa anta dunahu fil martabah. Bagaimana kamu memerintahnya sementara kamu di bawahnya secara kedudukan. La tastati an ta'murahu. Tidak mungkin, tidak mampu. Tidak mampu dia memerintahnya. Li'annahu a'lamin. Dan dia lebih tinggi darimu. Lakin lau qala al-amir al-qadimi. Akan tetapi kalau pemimpin berkata kepada pelayannya. Ya, asistennya misalnya adib hadal mujrim. Adib hadal mujrim. Berilah adab kepada mujrim ini. Ini perintah. Pada lafadznya sama kan. Tapi yang menjadikannya itu bukan perintah. Sementara ini perintah adalah apa? Korinatu al-hal. Keadaan saat itu. Ini yang menjelaskan hal tersebut. ثم قال مؤلفون كالدعاء نحو. Belum. Antum habis. ثم قال الشارح رحمه الله قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا كلمة اصطادوا فعل أمر لكن هل مراد به المعنى الحقيقي وأنه يطلب من كل من حل من إحرامهم
وإذا حللتم فاصطادوا سياق كلامي يدل على أن الأمر هنا للإباحة لأنه قال لا تحل شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ثم قال وإذا حللتم فاصطادوا فالأمر هنا رفع التحريم رفع التحريم تحريما فلو أن رجلا استأذن عليك وقال السلام عليكم فقلت له ادخل فلماذا يقال في هذا هل هو أمر حقيقي لا ولهذا لو انصرف لم يسر عاصيا ولكن في Lam yasir. لم يسر عاصيا ولكن في هذا إباحة لأن الباب مغلق ممنوع الدخول فيه فإذا قال ادخل أي أذنت لك في الدخول أو Adintu. أذنت لك في الدخول أو أبحت لك أن تدخل إذن القاعدة ألا يخرج الأمر عن معناه الأصلي إلا بدليل والدليل إما سياق الكلام وإما قرائن الأحوال وقد مثلنا لسياق الكلام وقرائن الأحوال ويخرج الأمر إلى معان أخرى كما قال المؤلف رحمه الله. Sampai situ. Allah berfirman, yaitu contoh makna lain walaupun nanti akan disebutkan semua ya oleh penulis di atas. Ini contoh dulu dari Syekh Ibnu Utsaimin. Contohnya ya ayyuhalladzina amanu la yahilla la tuhillu. Wahai orang-orang yang beriman, tidak halal, itu di awal. Tidak halal. Sya'airallah wala syahrul haram walal hadiya walal qalaid wala aminal bait al haram yabtaguna fadlan min rabbihim waridwana wa idza halaltum fastadu. Tadi dibilang tidak halal untuk kalian. Tapi kalau kalian sudah selesai dari ihram, fastadu, maka berburulah. Maka berburulah. Tadi kan tidak halal berburu. Sekarang kalau kalian sudah selesai ihram, berburulah. Kata berburu ini fi'il amr. Akan tapi apakah yang diinginkan dengannya adalah makna sebenarnya, yaitu wajib dia berburu karena ada perintah kan? Wa annahu yutlab min kulli man halla min ihramihi, bahasanya dia dituntut untuk setiap dari orang yang telah halal dari ihramnya untuk berburu. Wa idza halaltum fastadu, bentuk kalamnya menunjukkan atas perintah. Tapi di sini dia menunjukkan ibaha mubah. Kan tadi kan tidak boleh. Setelah itu maka boleh. Bukan diperintahkan untuk berburu. Jadi sekarang keluar dari al-amr lil wujub menjadi al-amru lil ibaha. Paham kan? Padahal asalnya perintah adalah wajib. Tapi sekarang menjadi maknanya apa? Mubah. Li'annahu qala, karena Allah berkata sebelumnya berfirman, la tuhillu sya'airallah wala syahrul haram walal hadi walal qalaid. Kemudian Allah katakan wa idza halaltum fastadu. Perintah di sini untuk mengangkat pengharaman. Bukan mewajibkan dia berburu, tapi mengangkat pengharaman. Kalau seandainya ada seorang minta izin kepada kamu, dia berkata assalamualaikum, fakultalah, kamu katakan padanya udkhul, masuklah. Famada yuqal fi hada? Apa yang dikatakan pada ini? Apakah ini adalah perintah hakiki, yaitu wajib dia masuk? Paham, perintah hakiki maksudnya wajib dia masuk? Lah, tidak. Oleh karena ini seandainya dia pergi, maka dia tidak bermaksiat. Dia tidak jadi orang yang bermaksiat, orang yang salah, tidak taat perintah. Akan tapi ini untuk menunjukkan makna apa? Mubah. Paham kan? Ada orang lewat sama antum lagi makan, antum bilang kul, makan. Bukan dia wajib makan, tapi apa? Kalau dia pergi tidak makan, tidak ada masalah. Karena ini bermakna apa? Ibaha, mubah. Karena kata beliau di sini pintunya tertutup, tidak boleh masuk. Kalau dia katakan masuklah, maksudnya saya izinkan bagi kamu untuk masuk. Saya mubahkan bagi kamu untuk masuk. Bukan wajib. Kalau begitu, kaidahnya bahwasanya perintah itu tidak keluar dari maknanya asli kecuali ada dalil. Iya, dalil itu kadang konteks kalimat,
kadang korina keadaan, ya, dan telah kami contohkan untuk siakul kalam dan korina keadaan, dan amar itu keluar ke makna yang lain sebagaimana akan dikatakan oleh penulis. Nanti ada maknanya kadang keluar dari ke makna doa, kadang maknanya ya menjadi makna-makna yang lain. Beliau akan sebutkan maknanya sampai 6, yaitu makna amar keluar ke 6 makna. Asalnya tadi maknanya wajib menjadi 6 makna. Ini kita akan baca di pertemuan berikutnya. Alhamdulillah.